Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: الدين النصيحة, дин насигьат я, рикӀин сидкьидай я. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдивай хабар кьуна: يا رسول الله, нин вилик? Лагьана: Аллагьдин вилик, адан ктабдин вилик, адан ракъурнавай расул, элчидин вилик, мусурманрин чӀехибурун вилик ва гьакӀани вири мусурманрин вилик. Аллагьдин вилик насигьа, рикӀин сидкьи лагьайла, Аллагь Таала Халикь тирди тестикьарна, рикӀин сидкьидай, ихласдал Аллагь Тааладиз ибадат авун ва Аллагь Таала ибадатдал текарун, тӀварар ва сифетрал текарун, Аллагь Тааладиз дакӀанзавайбур дакӀан хьун, Аллагь Тааладиз пара кӀанзавайбур пара кӀан хьун. Аллагь Тааладин ктабдик насигьа, яни рикӀин сидкьидай иман гъун, ам Аллагь Тааладин калам я лагьана, кӀел авун, фикир гун, фагьум гун, амал авун ва Къуръандиз гьуьрмет авун ва Къуръан чирзавай Къуръан агьлийриз гьуьрмет авун ва шариатди къалурнавай себебралди Къуръан хуьн. Ва адан расулдиз насигьа лагьайла, ам Аллагьдин патай ракъурнавай пайгъамбар лагьана тестикьарун, ам пара кӀан хьун, гьадакай кӀелун, чирун, гьадан сунна чирун, сунна чукӀурун, амал авун, ва ам ахлакь ва эдебрал чешне кьун, ва вич дуьньяда авай инсанрилай виридалай пара кӀан хьун, адан хизан ва асгьабияр пара кӀан хьун. Им я гьакъикъи иман гъун, ам пара кӀан хьун, яни гьадан гуьгъуьна фин. ТӀвар кьурла салават гъун, صلى الله عليه وسلم. Ва мусурманрин чӀехибуруз насигьа лагьайла, гьабуруз гьахъунал куьмек гун, гунагькар авачир кӀвалахрал муьтӀуьгъ хьун ва абуруз хийир-дуьа авун лагьай чӀал я. Ва вири мусурманриз насигьа лагьайла, гьабурухъ галаз садикь хьун, рикӀин сидкьидай, жуваз кӀандай шей гьабуруз кӀан хьун, жуваз кӀан тийидай шей гьабурузни кӀан тахьун, гьабур пис кӀвалахрикай яргъал авун, хъсан кӀвалахриз эвер гуз, жедай хийир гуз, зарар гун тийиз. Им я гьакъикъи мусурман. Им я гьадисдин мана: الدين النصيحة, дин вири насигьат я, сидкь я, рикӀин сидкьидай я.